Txog peb pab no tuaj mus zog, cas plooj plooj ne. Cua loj loj. Yog, yog tsis yog. Hnub no peb tuaj mus ua zog na. Ua tsheb ceev tiag. Peb pab no tuaj mus ua zog. Peb tsawg dhau tsis lom zem li. Peb txoj kev mus teb phem no na. Nej pom xav pom kuv lub ntsej muag mus ua zog na. Txoj kev no phem kawg li. Yog, lawv yuav teb ntau heev na. Peb tuaj mus ua zog luaj teb yas na. Tab sis nce nce toj kuv txog siav li na. Peb mus ua teb na, peb tuaj ntawm pog lawv qab. Peb nqis ntawm kev tsheb peb tuaj lawm tom no xwb deb kawg li thiab. Mus tsis txog txog teb li thiab na. Peb tuaj ob peb leeg thiab peb tuaj mus ua zog luaj ntoo yas. Peb tuaj txog lawm, txog cov ntoo yas me no. Ub, cas tseem poob laj kab thiab os. Peb tuaj txog tsev teb lawm. Lawv nej tuaj ko taw tuaj txog pem no puas sab os, cov sab kuv luaj li. Tsis sab los? Cov hluas no tseem muaj zog es tsis sab li. Pab Teem, koj tuaj teb puas sab? Tsis sab los? Kuv tseem tsoo taub hau thiab. Lawv daim teb no lawv cog tau kua txob thiab na, kua txob mos thiab kua txob zoo kawg li. Cog tau ob tsob kua txob nyob ntawm tsev no mas yav zoo thiab txi kawg na. Kua txob mas txi tau ntxim qab kawg li na. Tsis muaj cov liab liab, tseem muaj cov daj daj xwb. Hnub no ces peb yuav luaj daim no na. Peb yuav luaj daim no. Tshav kub kawg, hnub no ntshe laj tom hnub poob. Tshav kub kub thiab. Hav ntoo yas li hav ntoo yas xwb na. Tom ntej no ces tsis muaj teb luaj ua mov noj cog nplej li os. Los daim no ces ntoo yas nyuam qhuav loj li no xwb thiab. Tsam no ces peb pais luaj teb na. Peb tuaj so ib pliag ntawm tsev no thiab ces peb mus luaj teb na. Peb yuav nce lub roob no mus lawm puag sab nraud, mus luaj puag sab nraud na. Peb mus luaj cov no na, fab kawg li lawm cov teb no. Lawv mas luaj teb hav zoov loj loj xwb, hav kuj yem nrov qees xwb. Teb mas ntau tiag tiag, lawv tej teb ntoo yas, hav kuj yem mas loj loj xwb na. Tej teb tim no xyoo no lawv tseem luaj cog ntoo xwb na. Noj su na, tam sim no ces peb los noj su, so noj su na. Peb noj li no na. Noj ntsuag qaub xyaw, xyaw nqaij ntses na. Peb lub neej ua teb ces tau no noj ces zoo kawg li na. Txom nyem ces noj li no ces yog ib qho zoo kawg li os. Ib pliag txaj nchuav ces ib pliag cov nruab qaj ces nchuav ces tas. Ntau ntau pem laj koj. Tuaj luaj teb ib tav su no kuv sab khau tu tas li. Khau ces tu tas li xyov yuav tsev khau rau luaj yav tsaus ntuj no li thiab. Khau tu tas, tsis muaj khau rau li na. Leej twg hlub no ces pab yuav khau rau rau na. Txhais khau no yog kuv txhais os. Leej twg hlub ces pab yuav tuaj kuv rau, khau tu tas no. Hnub no tuaj ua zog ces ib chim ces coj pes yuav khau rau tab sis deb tab laj thiab. Yuav roj tsheb ces roj tsheb kim kim ces mus los ces ntshe xyov yuav puas laib khau thiab. Luaj teb saib pab no los pw pawg lug, tus pw lem cas muaj tas. Tus lem sab xis, tus lem sab laug los muaj li na.